Yián añí tuáñrare buzái di. Bangladecór mazé Hasina hókumotor 15, 16, 17 bosór foijjonto eçé Islami honó hoda amor bil maruf, nahi anil munkoror ziín niki fikira ókkol accíl, iínoré salaitó no de, soiltó no de. Sáf gorí buijjó, gurutto buijjó. Tóile Dhaktor Yunus sorkar aiyóre añára Rohingya komiunitir dormiyanor mazé ettefak ettehad óito no de Hasina hókumote. Kiyólla híte íbar nozdik accíl de Mogoré zitai de onnán. Rohingya hoóde hínor zitai de onno accíl. Tóile Bangladecór mazé yíandilla beci Islami ofis ókkol bon gorí diyé de, bon accíl de, onora beggúne hoi faro. Tóile ehón Dhaktor Yunusor hókumot aiyóre Fikrotul Umma hoiyóre uggúa Jamaat Islamor tehétor mazé Islami organize asé, musajjal tasjil goijjá Bangladecór hókumotor mazé. Híin beggún bon accíl de Hasina hókumotot. Fikrotul Umma mani eçé tuáñra loile amor bil maruf nahi anil munkar, Saudi Arobor mazé guruf giya uggúa nái, guruf uggúa nái. E guruf híba ya. Híba eçé Fikrul Umma hoiyóre asé. Tóile híbare, híbar ek sáfta agottú mani de, ek sáfta agottú de asé híba Bangladecór kuna ba kuna doura goijjé, héçe Rohingya kemor mazé ítara doura goijjé. Gurinda hásiyote. Doura gorí loi Rohingya koumor ki hodin, social media mazé maiyafuain ikká tikká loiyóre seder beder ódde ya, iín óine náki noó hoi, faal ítara todonto goijjé. Kemor mazé doura gorí, todonto goríyore, zibá niki uggúa ulumaye modarasa asé, híbar mazé modarasa ókkol, Rohingyar kemor mazé modarasa ókkol asé de iín héçe tosjil asé, húntu hítara Rohingya koumor komiuniti zibá asé híbare ki goijjé modarasar mazé? Dorhas goijjé. Tuáñrar eçé endilla endilla golti hodin ta soler, ziyán niki añára Bangladecót, tuáñra Bangladecót aiccó, izzot ehteramor sáte tuáñrar eçé Islami bokawat ode baki raká foribó, ziyán añárar hókumotor tehátor mazé ehón tuáñra. Tóile tuáñra ettú iínoré ada gorá foribó, amor bil maruf nahi anil munkar etebare wajib, indallah, indan nas. Hoi zettót hoiyé, ítara juab diyé de hondilla, ói, iín añára gorí no fari, añárattú pawar nái, añárar hotá no mani. Héen hoiyar, ítarar loti hoiyé de hondilla, tuáñra iínoré goró, iín añárar pawaror matahator mazé, tuáñra añárar decór mazé, tuáñrattú iínoré amor bil maruf nahi anil munkar zeddúr asé, eddúr loiyóre, social media, tawasul ijtimai hoóde íbar mazé óiye bóliyore, din dórmor hélaf, hélafe córa awaz ókkol no fúna foribó. Héen hoiyóre, híinoré dobon gorár matahator mazé ítararé uluma ókkoloré pawar yián diyé. Honó yián fua uggúa zibá gan gaiyé híbar mutallaka boinné de no. Fua híbar gan gaa loi, fua ítararé pawar diya loiyóre ekkánot foijjé, uggúa de waizin ókkole, yián zettót pawar faiyé social mediar mazé officially account kúliyóre za asé endilla gan wagaira tulódde eçé tuáñrattún Islami sosaitir lehaz moruwat raká foribó, héen hoi nosiyot goijjár, ítarar torfóttu bóle koçók juab ókkol diyé. Tuáñra asmanottú firista lami ailé dú añára no maniyum, tuáñra ki óiye de héen teen hoi. Híinor mamala loiyóre, honó gan gaiyé de ganor mutalleka no. Hotá eçé feñsa asé. Yíane uluma ókkole nosiyot goijjé de yíanor juafor mazé koçók juab ókkol diyé de bóle uluma ókkolore héndilla asé. Te yíanor mazé ítara iín endilla kiyór hoi muthé gan íba loi no, fura kemor mazé de asé, Islami sosaitir hefazotolla bóliyore, ítara ejlas íba goijjé de, ejlasor muúntu gonzil lehá diyé de, lehár uottú yían buzá za, eçé fua íbar ganor babote honó hotá nái. Islami kowanin motabek añára somajoré hefazot gorí zaiyum. Hotá yían hoiyé. Beci sual no goijjó, beci sual goitté de, ganor tuáñra bazi diyóre, hotáre lamba goríbar cesta no goijjó. Agor agor ummot ókkol bóle dóngco óiye de, hadis corifor mazé asé, kil wa kal beci gorónor zoriya bóle. Eto beci suala suali gorónor zoriya. Etolla tuñí añáttu sual goríba, añí tuáñttu sual goijjum, añí goijjum, tuñí aile bazi zaiyum goi. Añí hono hiddur motti zaibo no, hiddur ge ponito no, no zani. Tobe añí ziddur zani hiddur hoir. Moula hoó de, moulana hoó de, híba añárar decór mazé moulovi sáb, moulovi hoó, moulana hoó, duiyán ekkán beci estemal añárar decót. Moulovi, moulana híba ó moulattú aiccé de. Moulattú aiccé de. No buzó? Moulana, moloi sáb izzot gorí mata diyé de. Íba honó Arobir mazé style gán no faila beng gorí no. Íba honó Bormir memazor mazé asé de no. Íba yó Arobi kitabot asé. Ki dehái dile oné dekíba. No buzó? Moulana. Íba Arobi hoó de. Moulana, íba Arobi. Hasbunallahu ni'mal maula. Maula diba, diba Arobi. No buzó mastor sáb? Hittú aiccé de. Tobe zitara elóm cíkke, zitara Kuran hádis zane, zitarattún dini befare de ki nam hoó, mahárat ókkol asé, hítarare añárar decór mazé uruf ói giyói de moloi sáb, moulana sáb, en ói giyói de. No buzó? Alem talem hoiyé de híba ziba alfaz asé, al ulama, al ulama ti alem. Ulama hoó de íba zoma né, beggín né, alem hoó de íba uggúa héndilla ari, ketabor mazé. Híba zendilla Arobi, moula íba yó Arobi. Íba honó Ingilíc ó no, Bormís ó no, Memazat ó nai, Tameng ó nai, héndilla Bormís ó. Íba yó Arobi kitabot asé, íba Kuranot ó asé moula. Tobe moula íba hádisor mazé nai, óre nai, óre nai, engori kuthú hoó de, ziín hoó. Íngulú maincé hotá tani hoó de, héddur tana no faro no. Moloi hoó, alem hoó, ziba hoiba hoó. Mutamuti galagali no goró. Kiyólla iín óilde izzotor hókdar, itarare izzot goró, ziddur faro eddur beizzoti no goró. Ehteramor sáte hotábattá hoó. Itarare gali guli goró, itarar loge beehterami goró mane goi Allar nobir loge de gustaki goró. Yián buzáito zadde. Ere moloi hoiyé de añárar decór mazé ekkán mochúr ói giyói, moloi Mosud, moloi folana, moloi ki nam hoó, Nur Islam, moloi de ki nam hoó, Soid Alom, moloi, moloi mochúr ói giyói beci háini de. Etolla híyanor mazé moloittú ehón maincé ki loi giyói, teknoloji dur óiye de tolla, moloittú moiloi ói giyói. Hoó de moloi hoó de íba moiloi, íba moloi no, etolla hoó de moloi torkari, moloi sorkari, moloi torkari, ki hoó de no moloi Mosud. Te moloittú hudún ar hudún hoó de moloi no, moloi mane hoó de moiloi, more do. Moiloi. Hoó de alem asé de moloi nai. Hé, ene hoó de ín ehón teknolojir dur mazé tofsir gorer de uá. Duniyar mazé ehón elóm bari giyói, ehón moloire loi, alemore loi maincé teknoloji gorí de tofsir gorer de. Alem hare hoó, moloi hare hoó, dunuware binno gorí félaiye de uá maincé. Otóso alem ziba, moloi yó híba, añár nozoriyat. Kiyá? Añárar decór mazé alem zibare hoó, híbare moloi hoó de. Tuáñre honó moloi no hoó, tuáñre mastor hoó de. Awamore honó moloi no hoó, hítare awam sáb hoó de. Hare moloi hoó de, ziba alem híbare moloi hoó de. Tóile hí hísabe añárar decór mazé uruf ói giyói, hísabe moloi folana, moloi folana, moloi folana hoó de eri. Toi híyan mani honó Kuranot nai, hádisot nai, Arobit nai, híyan no asé. Toi ziddur faro eddur forók gorí felon bála, ar suala suali beci goille moloi kalla hoito, alem kalla hoito, ide moloi dengela gore, ín óilo hotá lamba. Ji, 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 Maulana sáb, buzái diyo, bála óiye, buzí faijjí. No, añí buijjí de moloi hoó de íba de asé, muallim hoó de uggúa lofzo asé Arobir maze, muallim. Muallimottú moloi aiccé de, Allah enda aiccé de, añí onore kúli no hoi de. Accá, tóile moulattú moulana aiccé de, añí am hotár maze moloi aigiyói de, zendilla muazzin, muazzinore Arobir maze íba Arobi lofzo muazzin. Te añára Rohingya koume ki banai félaiye? Mizzi. Mizzi banai félaiye. Muazzinore mizzi banai félaiye. Te yá yó de asé, moulanare moloi banai félaiye. Endilla buzí di. Yián buzí faijjí, mone hoó buzí faijjí. One homan de asé, suala saili goille de asé, ulda sida ói zaibo buli. Suala aró kessú goittám mone asé ni, one mana goijjí, sabe no goijjum. Ar no goijjum obi, buijjó né? Suala saili beci goille hotá beci ói zaibo. Azan ói zaibo ni. Thík asé, thík asé, buzí faijjí bái. Ó, zeén one hoiye, moulana, moulattú moloi aigiyói de uá. Hotá sóor maze aní félaiye de añárar koum. Zendilla muazzinore mizzi sáb hoór, zendilla eriya. Muazzin ekkán hotá cúndor nam, Arobi lofzo muazzin. Matoiya, dawot doiya, muazzin. Te yá de asé, añárar koume mizzi banai félaiye. Zeén fúnti uddá gom dala. Zendilla ami ki gorí, há, thík asé, muazzin, há, bála, oi, lamba sual goille hotá lamba ói zaibo goi. Hotá ín uribo, abar ar dholi ói zaibo ere. Hotá ure ure bái, ere social media hotá. Há, há, buzí faijjí bái. Cúkran.